Dakle, dobrodošli veliki umetniče u naš mali grad. Kako se osjećate u Žepču i vaš prvi utisak? Znaš, kad godinama prolaziš pod nekog grada, a ne svratiš u njega zato što ti je ono kao s tvoje desne ili lijeve strane, onda sad kad nekako staneš, malo sam iznenađen, jer mislio sam da mnogo je ljepše nego što sam očekivao. Eto, to je moj prvi utisak, tako da kažem. A možete li za naše čitatelje, odnosno gledatelje, povući paralelu između igranja predstava u velikim kulturnim centrima i u jednom malom gradu kao što je Žepča? Pa, kad se čovjek nalazi u nekom velikom gradu gdje ima neki kontinuitet pozorišnih predstava ili kontinuitet komunikacije ljudi sa oblikom umjetnosti, bilo kakvim pa i pozorišnim, onda oni imaju neku tu mentalnu kondiciju i pokušavaju da razumiju to o čemu se predstava bavi ili šta čovjek koji se bavi pozorištem, koji glumi želi da kaže. Kada dolazimo u ovakve sredine, onda postoji jedna doza tog prostora u kojem je ta njihova reakcija više, mogu reći, ishitrena u smislu njihovog doživljaja koji je nekad najčešće negativan zato što ne mogu do kraja da razumiju i iz tog nekog svog fonda asocijacija reaguju. A opet, sa druge strane, je interesantno zato što možeš da ih uzbudiš ili šokiraš ili neki način da ih pomiriš iz njihovog tog nekog statusa u kojem su godinama. U svakom slučaju, ovo je vrlo pozitivan događaj i sa jedne i sa druge strane. A u interakciji sa publikom, dakle u velikim centrima, obično poslije predstave imate neki razgovor sa vašim posjetiocima? Pa, rijetko radim razgovore. Odlučio sam se na ovaj razgovor poslije predstave iz razloga što pretpostavljam da ova sredina nema to neko bogatstvo asocijacija u smislu te pozorišne komunikacije, a ovdje se radi o jednoj pozorišnoj podvrsti, to je kabare, koja je rijetka inače na ovim prostorima i bivše Jugoslavije i sadašnjim prostorima. Rijetki su ljudi koji se bave kabareom, stand-upom da, ali kabareom ne. Ja opet u principu nisam kabaretist, nego sam glumac koji ušao u tu formu kabarea kao jednu vrstu istraživanja, što znači da na neki način njihove reakcije jesu jedna vrsta iznenađenja i jesu jedna vrsta pozitivne reakcije na to o čemu se govori. Sigurno će biti iznenađeni, zato što kabare nisu gledali do sad ili su vrlo rijetko. Ja? Drugo, ove kabare koji traje 2 sata i 30 minuta i više. Ja? I uvijek je predstava ista, tekst je isti. U velikim gradovima nekako, ja već u Ljubljani igram to 22 godine, ovaj kabarej, u Zagrebu 16 godina, u Beogradu 15 godina, u Sarajevu 5 godina. Znači, ljudi dolaze po nekoliko puta da bi se kroz tu formu kabareja upoznali sa onom elementarnom pričom zbog koje je kabarej i napravljen. A da li se vi ljepše osjećate u nekoj monodrami kabareu Ne, ili kada predstava ima više aktera? Jedno i drugo ima neko svoje zadovoljstvo. To što sam se osudio na kabare u smislu da sam sam ili recimo glumac je glumac ili da igram nekim, to sve svoje ima neke ljepote i draži i sve skupa čini mene kompletnim u tom nekom smislu. Ne mogu to razdvajati na ovo ili na ovo. A da li možete razdvojiti recimo igranje predstave na daskama uživo ili recimo pred kamerama, što vam nije isto strana? Gluma postoji sama za sebe i da glume nema u realnom životu, ona se ne bi mogla upotrebljavati u nekoj formi, u pozorišnoj, filmskoj, televizijskoj ili nekoj drugoj. Što znači da ta način organizacije ovog zanata, ako mogu tako da kažem, u filmu je sasvim drugačiji od organizacije zanata u nekoj pozorišnoj formi, bilo da je čovjek sam ili da je više glumaca. Znači, jedno i drugo imaju neko svoje, kako kažem, zadovoljstvo, imaju svoje neko bogatstvo i ne mogu to da razdvojim na bolje ili loše, jednostavno je to sastavni dio nekog, ja mislim, mog života i nerazdvojivo je. I kad bi počeo da razdvojam, mislim da bih polako se počeo prestati baviti. Obzirom da je već vrijeme da se pripremate za večerašnji nastup, možda jedino da poručite našim gledateljima, odnosno čitateljima, da li nešto radite novo, da li imate nešto da najavite svojoj publici u skorijem nekom vremenu? Da, pa ono što bih rekao,
Ja sam ambasador UNDP-a i jedini sam glumac koji je dobio tu titulu i to sam dobio zbog nekog rada u Austriji, onda u Hrvatskoj i radim ta dva velika projekta za Europsku uniju i za generacije. Prevencija ovisnosti o narkoticima i nasilje u porodici. I zbog toga sam jako ponosan zato što je nekako to je moje neko znanje ili moja upotreba pozorišta i glume i glumaca u jednoj edukativnom strukturi prema djeci koja rastu i susreću s tim problemima je našla svoj pozitivan efekat. Ta predstava je proglašena najboljom predstavom u Europskoj uniji prošle godine u decembru mjesecu u Litvaniji kao jedan najbolji projekat kako da se djeca educiraju, ispitavaju kroz oblik pozorišne forme u trenutku nasilja u porodici prema ženama i djevojčicama. Tako da je to nešto čime se bavim, a ono što bih mogao poručiti da ja razumijem i religiju i pokušam da razumijem i kapitalizam u kojem živimo i sistem u kojem živimo, ali nekako duboko vjerujem da umjetnost ima neku svoju vrijednost koja se ne može mjeriti novcem, jer se ne može sve mjeriti novcem, čak ni svoje žene ne mjerimo novcem, pa ipak živimo sa njima. Ja? Čak ni djecu ne mjerimo novcem, pa ih ipak volimo. Znači, postoje neke stvari koje se ne mogu mjeriti novcem i smatram da umjetnost ima neku svoju vrijednost koju ljudi moraju potražiti u toj obliku komunikacije ili dijaloga sa tom vrstom doživljaja kao što je pozorište, film, televizija, slikarstvo, kiparstvo, sve ono što čovjeka odvaja od nekog realnog do kapitalističkog globalnog života. I mislim da jedino sa tom oblikom umjetnosti oni imaju šansu da prepoznaju realnost u kojoj žive. Ostale šanse su skoro minimalne. Hvala vam najljepša što ste dali priliku našim gledateljima i čitateljima da vas malo bolje upoznaju kroz ovo gostovanje u Žepču. Pa ništa, oni koji su me gledali, a više su pješki, nek su buku, ne mogu da ih gledaju.